Molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ezintsha ke bethunana, uMangwabe unomntwana before marriage. Ayonto imbi ke leyo, kodwa kwi-episode egqithileyo ka-season 7, episode 3, uMseleku uthe kumpumelela angakalinge atshate umntu onomntwana. Thina besisazi ke into yoba umntu owayemtshate enomntwana ngunkosikazi wakhe wokuqala lo waswelekayo. Besingayazi uba kwaba bakhoyo ukhona nomntana. Ibonakele phi ke into ngoba uMangwabe kwi-Instagram wakhe amfake umntana esithi happy birthday khehla. Waphinda nonyana wamfaka unina ngenye imini ku-birthday yayena ethi happy birthday mami. So ivele yacaca ke into yoba uMangwabe unayo umntana, kodwa ke ebengazange uMangwabe atsho, engazange abuzwe mntu uba unayo umntana, bisaziwa nguye leyo noMseleku. Kodwa into eyothusa abantu zizinto uMseleku azithethayo ngabantu abatshatwa benabantwana. Ethi uMseleku umntu onomntana uthi xa ngaba nixabana banikuxelela into yoba uba umntanam awumthandi ndiza kushiya, siza kohlukana. So yena ke into angayifuniyo uMseleku uba ondle mhlawumbi umntana osuka ngaphandle okanye amthathe azomfaka endlini kwaMseleku. Akayenzi leyo, abantwana bakhe ngabakhe not abeza namakhosikazi. So ufundisa uMpumelelo into yoba ke bangayiqali into yoza nomntu onomntana emtshatweni. Zithini ke izimvo zethu ke bethuna ngale nto ithethwa nguMseleku ngunkosikazi wakhe? Okucaca into yoba vele akahlelanga kakuhle nguMangwabe ngomntana wakhe wangaphandle. Ingabe yiyo le nto bangamvezi nomveza umntana? Okanye kungenzeka ubunyana yena wazicelela into yoba ayi angafakwa nokufakwa kwimpilo yakwaMseleku, because kaloku zange sambona nakwenye ishow. At least lo kaMasawule umntana ubekhe wavela kwisizini egqithileyo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi, bye.